Marais nkuruki ya 20 ba nthiguru ingi mwanya cia Afrika na atongeria ba thirikari mwanya kuuma nthiguru mwanya ni bagukinyite kienine kia Kasarani gukujira kunyuithwa muuma kwa rais wa batano wa Kenya, William Ruto, na munini wawe Rigathi Gachagua, ario Rais Yoweri Museveni wa Uganda, uria uinyiritie anene ngwataniro ya nthiguru cia East Africa. Marais bonthe ba ngwataniro iji ni bagukari mamburene jaja, na aria wa nthiguru ya Tanzania Suluhu Hassan akathite Kenya niuntu bwa kuringa kura cia thiri. Hongera kwa Mheshimiwa William Ruto kushinda uchaguzi. Pili, namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera. Where does prosperity come from? Ustawi wa jamii unatoka wapi? According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation. You must create wealth. And wealth is not the same as natural resources. Katika hatua hiyo ya pongezi, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kumaliza vyema kuitumikia nchi yake na kuitumikia kwa mafanikio makubwa. Hongera sana. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu, ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana, sana, sana kwa zawadi hiyo muhimu. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya.